Kodwa mawawa xa sesinyathelela phambili ungathi ixake kangakanani eyokungxengwa kwesintu nokuxutywa kwezithethe namasiko yile mpucuko ndini yasentshona. Ukhona umqela onokudlisela ngawo mhlambi kwidabi lokuba makubuyelwe kobo buntu bangopewule nendlela zokuphila zangonqanda. Ubaphendula uthini khona abanokhontoni namhlanje? Singangamanxebe mbawula imeko ezibonakalisa ufuthaniseleko lwemontlalo yesintu ngokwesiko nesithethe somzontsulu. Siphahlwe macalonke zizinto ezingasincedisiyo. Ifuthe lemfundo, ifuthe lobutyalike, ingqobhoko nevangeli esinyayelwayo namhlanje ye-21st century. Zinto ezo zingasincedisiyo, kodwa lonto ayisifakeli mthawadolo. Sisemile siwavulile amehlo, siyanqanda sithi buyani into zikamakhulu. Singabantu siphuma kwizintlu ngezintlu zoluntu, sinenkcubeko yesintu, ngomoya wobuntu apha kwantu masibuyele kwizinto zethu. Nangani sendithe zona iimeko zingangamanxebe mbawula. Amakutata ukhona umqela othini tata onokudlisela ngawo uthi hayi nokingathi izanganeno endaweni yokubheka pha? Kuwo onke mna amaqonga endibonakala kuwo nokudibana nabantu ubuso ngobuso, iisemina, ii-workshops, la maqonga oFacebook kubantu abafuna ukwazi, naba bagxalathelanayo kolu suku lwayizolo emva kwemini kule nkqubo yoAmaza, ibonakalisa ukuba bakhona abayibambileyo inguqu, bakhona abangancedekanga yihambo yabo, babuya abaninzi, imisila iphakathi kwemilenze. Umqela ke lo ngumzila ocacileyo, nothi umzila ofana nowesele, kuba lona linyathela apho ungaphinde ulibone. Ethubeni uphinde uyobona uba lizothi thaxa kule ndawo. Ndicela umzila ofana nowesileyi okubonisayo ukuba sona besibheka ngapha loo nto intanywa kukulala kwengca nokuthentuka kweziqithi nokugruzuka kweziduli. Ukhona umqela othi abantu aba olwagorhiso babefakwe kulo nganye bayaphucuka, ndifuna ukutsho Xebe, bayaphucuka babuyela esintwini. Bambi bebuya sebeneengulo ezithi makubuyelwe ezingcanjini. Bambi kuba lento ibithathwa njengento yamaqaba. Iligama ke elo elingaziwayo balithetha ukuthini ngabantu. Abantu beleka ubugqobhoka, nelo iligama abangalazi balithetha ukuthini ingqobhoko nobutaba. Namhlanje sikhokelwa ngabantu engendisithi bakwikhabathiso lokuba zizitshiqa inki. Andikwazi ukuthi academics, kodwa ndifuna ukutsho ziingqongqotho zabantu abafunde bayityekeza. Kunjalo nje akuphelele nje kwaba balapha eMzantsi Afrika. Yiwele imida udibane nootata ekuthiwa ngombithi, ufumanisa uba ama-Afrika ayiqabukele le nto. Uphengulula incwadi ezibhalwe ngoobawo uNgugi waThiyongo ithetha ukuba bonke abantu ebebekwikhabathiso lokuba zizikolasi babuya behlambeke ingqondo, bekhwaze buyambo. Aba balapha ezantsi bebelahlekisiwe, bambi bayaphuncula imisila iphakathi kwemilenze, bayabuyela esintwini. Kodwa abaninzi basasiba kuba bafuna ukuthandwa, bawine le nto kuthiwa yi-cheap popularity ngento yabo esegazini labo. Amakutata.